Ada satua wajang titiang ring sesama. Nggih, pidaging mapidaweg titiang ring Ratu Ida Dane para pamiarsa sareng sami. Ne mangkin wenten satua carita sane gumanti rembayang titiang. Pecak saking Majapahit. Maka mungguing indik carita wantah punika mapawiwit saking panegara Majapahit. Wong manyama sareng ruang. Kabaos di sajeroning bantang daging carita, wenten reke jatma masemeton sareng kekalih. Pada lanang sareng rua. Yen tibuat jatma makakalihe punika, wantah maparagayan lanang-lanang makakalih. I Gede Cupak aran pertami. Inggih, ne mangkin atur uningayang titiang. Jatma sane makakalih punika, sane kapertama sane pinih duur, wantah maparab ya I Gede Cupak. Ne alitan I Made Grantang. Mapapasih. Ne mangkin baosang titiang makadi sane alitan nyama makarua. Sing ja len tuah, iya I Made Grantang reki kaparabin. Rupa bagus, basa drana, alep pisan. Ne mangkin warna titiang makadipun I Made Grantang, duh Dewa Ratu Agung. Solah danene alep, basa kelawaning tingkah manut di sajeroning sesana. Gamikane nyor-nyor manis. Napi malih di kalaning mabaos I Made Grantang. Semikan danéné manis, saduén aluya kadi gula madu darawa. Sing anak mangatonang. Né mangkin yéning baosang té buat ia I Madé Grantang. Asing-asing sang sané nyinakin kawéntenan anggan danéné. Lanang wadon sami suka. Sampunika taler maka pamekas. Boya ja bajang-bajang sané seneng nyingakin I Madé Grantang. Cenik kelih tu tuah maka sami seneng sareng ipun I Madé Grantang. Anging sané pinih kelih. Nggih, né mangkin panekang titiang nyaritayang I Madé Grantang. Semeton danéné sané pinih duur nika sané mangkin caritayang. Iya, I Cupak. Rupa bocor. Idepné culik. Yén té buat mina kadi para belin ya I Madé Grantang boya kawénten tios. Wantah ja ipun maparab I Gedé Cupak bin sadebih mawasana rupan danéné bocok sayuwakti. Pangucapné lintang sumbung wiapisuna. Matiosan pisan reka indik solah I Madé Grantang kalawaning ya I Gedé Cupak. I Gedé Cupak mamunyi keras bangras, bin sada demen misunayang anak ya I Gedé Cupak. Tuara ngelah olas asih. Buina ya I Gedé Cupak sing ja ngelah ané madan rasa olas asih katekaning sahananing sarwa prani riki ring jagaté. Tan mamina raga bocok. Buina sing ja nyikutang raga ya I Gedé Cupak tekening solah, tekening goba sané bocok yén setata ngapak-apak. Jangkem linggah rama bareng. Wih, Déwa Ratu Agung. Né mangkin baosang té. Buat rupan ya I Gedé Cupak, bungutnyané linggah, matanipuné barak sadué naluya kadi matan jeling. Kumis jempang Basang endi. Maduluran katekaning bih kumis ia I Gedé Cupak, jeg jempé, sing karuan ririk bin sada kadulurin tekening basangipuné ané indik. Kereng madahar. Akep luka. Tan mindoni. Bih, Déwa Ratu Agung. Bin sada ia I Gedé Cupak to, kereng pesan reké dané madahar. Kadi rasa nasi asokasi, jeg kacepok punika caplokipun.